Kukhona impunga namhlanje zisahleli enkosini, sisazinxusela. So thina siyakhula nje, siyakhula, siyazi kancane ukuthi khona lento yekubaba. So as I'm standing here, I am a life coach professionally. I am a spiritual counselor as well. Nkulunkulu ungithathile phezu kwe-unfortunate situation engikhule kuyo. Ngimncane, kungana nex endlini, ngibona umama sihamba siyofuna something kubomama. Sometimes sibuya siphethe lelo khabishi, silala sivuka. Ngibona abanye abantwana baye ezikolweni, but kungasi easy kimi. Ngiya nami esikolweni, ngifisa ukuthi, "Hey, nami ngifuna ukuyofunda eUreka, nami ngifuna ukuyofunda endaweni eso." Jehova wathi uzawuhlala eMzomsha. Ngahlala eMzomsha ngalobo buhlungu lobo. Masisakhula besithi inhlupheko, but manje ngoba sengikhulile, sengiya-understand ukuthi it was just an unfortunate situation. It was teaching me ukuthi namhlanje ngizokwazi ukufundisa nami njengaye unomthandazo, ngizokwazi ukukhuleka ngokweqiniso, ungakhuleki just. So ekukhuleni kwami, njengoba ngisho ukuthi sithe masimithe ubaba uJoshua, sisakhula, sisadidizela, sithanda ukwenza umisigwathema, sisathanda ukwenza konke, sithi ubumnandi ubumnandi. Safikelela ukuthi sihaxwa yiyo le ndaba le yokuthi sizwa ukuthi kukhona izinto abathi idakamizwa, but bezingasho ukuthi idakamizwa ngoba idakamizwa, but siba nalento le ukuthi into ezokwenza ukuthi ube hype, uhlale u-right, yabona, emoyeni. So kwangena. As beautiful as it is, uNkulunkulu usinikeza ama-journey ethu ahlukahlukene. Ngaba ne-like ngathola abangani baba honest towards mina, bathi siyacela, sabangenile kuyo lento, bathi siyacela, sicela ukuthi ungayithinti nokuyithinta, because once you touch it, you'll never go back. Unfortunately, ugirl makangitshela bosukuseli only 2 weeks yokuthi ahambe emhlabeni. A beautiful lady eyasifihlela, iloku ihambe spring, singayazi ukuthi kwenza lento le. Sihalela sithi islay queen because of uhlala naye yonke into, naye yonke into, aphethe yonke into. I would like to talk to the youth, more especially nina ensangena, sithi ama 2000. Angisho mina ngu 94, ngu 90, ngu 84, yes, ngu 84. So nina nisakhula, saba fortunate, saba nenhlanhla enkulu ukuthi simthole ubaba uJoshua, wakwazi ukusicokelela laba khona ukusicokelela, wasibonisa indlela ukuthi akuhanjwa ngalendlela le, kuhanjwa ngalendlela le. Lokho as motivator, siya naye emshadweni, athanda ukusimema masibuye emshadweni, makaba MC emshadweni, asho ukuthi ngelinye ilanga nani nizoba bobaba, nizokhula nikubo mama, nikwazi ukuthi nifane nathi. But khona abangazange bayithole kahle lento, but yonke into yenzeka ngereason phansi kombuso kaNkuluNkulu. So as I was growing up on that situation, I've seen my family ithathwa isimo salezo zimo lezo. Almost, so it's not almost, yonke yonke ihambile. As I'm standing here, I've got no one except my siblings. No one, I mean no one. My family side, from ubaba, ngeside lika mama, bonke bahambile, abandlule emhlabeni. Iside lika gogo nobomama lihambile. Mase bakhona ihlobo, but ihlobo zinobhadi, but still whenever when I want to cry, I only cry in him. Ongidalile uthe ngizoyenza injongo yakhe. So the verse eveliwe uGenesis namhlanje ingishaya kakhulu, iyangikhumbuza ukuthi konje umuntu nomuntu makadaliwe emhlabeni, we are here to serve the purpose. As long as sisaphefumula, usho ukuthi we need to serve the purpose. So ngibonga iplatform, ngize nane solution uNkulunkulu angiphe yona. Ngumuntu every now and then, noma ngingayifuni lento le, iyabuya kimi. Bengingayifuni lento leyo ukuthi ngithi ngiyaboniswa, but iyabuya kimi ngokubonisa. He gives them visions every time, and it's so nice in the Bible ngalendlela yokuthi mangifunda iBhayibheli kuba ngathi ngikhuluma nomuntu, ukuthi hawu Nkosi, vele athi ngikhona, because of I was served, ngathatha inkosini njengenkosi yomsindisi. Ngizowafula istory sami because of isilong. Ngathatha lana, ngasindiswa, ngathatha uJesu njengenkosi nomsindisi wami ngina 7 years. Ngibona umama ahluphekile ngami, ngigula, nginama marks. I can say benginesipho sesilephero because kade ngathi mangingena eklasini ngelinye lamalanga, umeme wathi, "Unfortunately, need ukuthi uhambe ubuyele ekhaya, uyofundela ekhaya because uphazamisa iclass." Ngathi mangibuza umama ukuthi why, wathi, "Mama, bathi ngiyanuka, so angikwazi ukuthi ngihlale eklasini." So udem wami ngambhalela ngisekhaya ngenxa yesimo sokuthi, and then ekuhambeni kwesikhathi, not knowing ukuthi uNkulunkulu kula aqalisa khona umsebenzi wakhe, of which. Mangizoyisummarize quickly, ngibeka ukuthi ukubaluleka kwamagama ethu. UNkulunkulu uthi nginiphe amagama nisaseseyibelethweni zomama wenu. Thina we are thinking that isaphiwa bogogo, saphiwa bomkhulu. Umuntu makazothi uGloria, ngithi, "Hayi, igama likagogo wami," and of which akusigama likagogo wami, igama engiliphiwe our creator. Sonke usiphila amagama, wasibumba, wasinikeza from our mother's womb. Washo ukuthi unomthandazo uzothi makafika emhlabeni ayokhuleka, akhulekele ibandla. So nawe Joseph, nawe Pinky, nawe zibani bani, sometimes nokuthi, "Hayi, mina banginezigama lakudala." Mntana sekhaya, lithanda igama lakho, will understand it ngiku-universe. So kuko konke sengikubonile, uNkulunkulu wayenza imizamo ukuthi abobhuti bethu abebangena kulento lobumnyama besingab understand, baphumile ngalendlela lokuthi uNkulunkulu muhle. So angeke ngiphume kakhulu, ngizocala ukuvula izwi uNkulunkulu angiphe lona eliku last Revelation 22, lithi 22 verse 6, lithi, "The coming of Jesus. The Lord. Then the Lord angel said to me, 'These words are true and you can trust. And the Lord God who gave his spirit to prophets has sent his angel to show his servant what happened very soon. Listen, says Jesus, I am coming soon. Happy are those who obey the prophets' words in the book.' I, Joseph, have had seen these things. And when I finished hearing and seeing them, I fell down and feet the angels who had shown me these angels and has about to worship him. But he said to me, 'Don't do it. I am the servant together with you and you, brothers and prophets, and with all those who obey the words in this book. Worship God.' He said to me, 'Don't keep these prophet words of this book secret, because the time is near when all those will happen. Whoever is evil must go doing evil, and whoever filthy must go on doing filthy. Whoever is good must go on doing good, and whoever is holy must go on doing holy. Listen, says Jesus, I am coming soon. I will bring my rewards to me to give to each one according to what he has done. I am the first and the last, the beginning and the end. Happy are those who washes their robes cleansed, who have rights to eat the fruits and from the tree of life and to thought gates into the bud. But outside the city prevents the mortals of the perfect magic and immortals and murderers who worship idols and those who are liars without their word, the words and deeds.'" Excuse. Yes, bese ngiqedelela la. "I, Jesus, have sent my angels to announce these things to you in those churches. I am descent from the family of David. I am the bright morning star. The Spirit and the bride says, 'Come.' Everyone who hears his way, hears these words must say, 'Come.' Come, whoever thirsty, who's thirsty, according to what life is gift, whoever wants it. Amen." Amen, siyabonga usivalela nangevesi ukuthi uJesu yeza. Isikhathi sethu sincane bandla, siyaxolisa, yinde le topic. Kahle kahle vele ayihabeki ngesikhathi esincane. Maningi ama drugs angabalwanga. And amanye siwadla sonke, itiye, ikofi, ugwayi uwodwa onama chemicals ayi 700. Mawulayitiwe ustimulate more than 7000. Ibenzini ikhona, yonke into nje emosha umzimba ikhona. Ngicela ukuthi sivale, ngicela ubab'Thiphi asikhulekele, umphathi weSabbath School eze phambili. Re tla inamisa dihlooho ha re etsa thapelo. Modimo ya matla ohle, ntate wa rona mahodimong, le jwale re ya leboha. Bahlanka le baradi ba hao ba faneng ka bopaki ba hao wena Modimo wa ka o ba eleditse tse kgolo. Le jwale Modimo wa ka re atamela ho wena re ikopela re le bana ba hao. Re phahamise Jehova, o bonahatse matla le boholo ba hao maphelong a rona. Tsena tsohle monghadi re a di kopa, mme re na le tumelo ya hao tla re etsetsa.